Ya Pur, saya lagi di pangkalan. Kenapa? Bensin? Buat siapa, Pur? Oh, ya udah tuh. Iya. Iya, Purnomo. Sebentar. Pinjam sama siapa? Ya. Di sini. Iya. Beneran? Beneran. Terus kemana orangnya? Tutup kayaknya. Lagi juga udah habis bensinnya. Tadi kenapa nggak sekalian ke pom bensin aja? Lumayan jauh dari sini. Tadinya mau beli bensin eceran dulu, baru ke pom bensin. Ngapa, Mot? Habis bensinnya, Bang. Lu mau dorong? Nggak usah, Bang. Bang Ojak anterin Laras aja. Nggak usah, Bang. Saya mau temenin Kak Cimot aja. Nggak usah. Biar saya nyari bensin sendiri aja. Kamu pulang dan anterin Bang Ojak ya. Oh. Ya udah, saya duluan ya Kak Cimot. Iya. Din, bangun lu. Iya, Be. Udah kagak usah pakai baju bagus. Ini juga udah bagus. Gua udah dandan rapi begini lu. Awas kalau kagak jadi foto. Sekarang lu telepon dah si Ojak. Suruh 3 orang tukang ojek kemari. Telepon Ojak? Iya. Berarti naik motor dong. Kenapa kagak naik taksi aja, Be? Males, macet lama. Gua pengen cepet-cepet. Kalau lu mau naik taksi ntar aja pulangnya. Ngerti kagak lu semua? Ngerti, Be. Tapi Kong, tukang ojeknya kan cuma 3 orang. Ya udah, ntar lu tunggu aja sebentar. Gua suruh si Ojak bolak-balik. Halo, Jak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, udah mainnya, Gas? Belum. Belum kok, udah pulang. Nggak ada teman. Main sama Om aja ya? Main apa? Ya main bola dong. Emangnya bisa? Oh iya, Bi. Gak, udah, gak usah. Bagas mending nggak masuk ke dalam terus mandi. Sana. Iya, Pak. Pur. Mau kemana lu? Mau pos ronda. Motor lu nuh, kehabisan bensin. Iya, Mas Pur. Maaf ya. Kehabisan bensin. Di mana? Di belakang lagi didorong. Ya udah, gue susulin. Tar lu. Ntar kalau motor lo udah lo isiin bensin, lo ke rumah Babe kita. Ngapain? Dia minta diantar. Ya udah, gue kesono. Ntar kalau udah ada bensinnya. Iya, gue tahu, bawel. Iya, Neng. Abang lagi di rumahnya Indro. Enggak, abang nggak ngegosip. Ya udah, abang sekarang ke sana ya. Iya. Calon bini gue, Ndro. Udah tahu. Begini nih, kalau nggak ketemu seharian aja. Pengennya ketemu. Kangen dia sama gua. Nah, terus itu ngapain? Nunggu apa lagi? Nunggu apaan? Ya udah pergi sana. Iya. Gue berangkat dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Pur, bensinnya habis nih. Ngapain lo habisin? Emangnya gue tahu kalau bensinnya mau habis. Kalau nggak tahu nanya. Emangnya Mas Pur tahu kalau bensin mau habis? Ya tahu lah. Kenapa nggak bilang? Lah lu nggak nanya. Lu harusnya nanya. Mas Pur, ini bensinnya masih apa enggak? Gitu. Lagian lu katanya cuma muter-muter sini doang, nggak taunya jalan sama Laras. Halo, Tis. Ya, Pur. Saya lagi di pangkalan. Kenapa? Bensin? Buat siapa, Pur? Oh, ya udah tuh. Iya. Iya, Purnomo. Sebentar. Tapi jangan lupa diganti. Ya iya, tuh pakai uang saya. Harus dibalikin ah. Iya. Berangkat. Eneng Tini, lama nungguin ya? Enggak kok, Tini juga baru keluar. Kenapa? Pengen ada yang nungguin ya? Nih, kan kemarin gak jadi buka bareng abang. Jadi abang Tini bikinin makanan buat buka puasa. Buat abang? Iya. Makasih, Neng. Tini masuk dulu ya. Gak enak sama Bu Sarah. Ya udah, ntar abang telepon ya. Iya. Dadah Neng Tini. Mas. Ngapain? Enggak, Mas. Saya nggak ngapa-ngapain. Mau maling ya? Enak aja kalau ngomong. Pur. Kamu mah motor dicuci jarang, diservis jarang, diisi bensin juga jarang. Bukan gue yang ngabisin. Nih. Oh, kamu, Mot. Iya, buat nganterin Laras. Nggak modal. Etis, habis ini kita suruh ke rumah Babe. Ngapain? Suruh nganterin ke tukang foto. Ayo. Mas Pur, anterin gue dulu dong ke pangkalan. Ogah. Ger, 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 ger. Nih. Apaan nih Mas Pur? Ongkos? Tadi ada yang beli majalah fashion 35.000. 35.000? Harganya 40.000. Bodoh amat. Kang, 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 Kang. Ganti bensin. Uang majalah, Kang. Yang, uang majalah, Kang. Ganti bensin. Nih. Udah jangan cemberut aja lu. Kagak. Mah, Be, Bob, udah pada datang nih. Datang juga. Iya. Widih, rapi banget, Babe. Mau ngelamar kerja. Berisik lu. Babe nggak kompak, pakai kopiahnya sendirian aja. Beh, Mas Pur. Alisa, Suli. Ngapain lo ketawa-tawa? Ya. Op, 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 op. Sampai dah, Pak. Sampai. Ini saya bayar, Pak. Ya. Makasih, Pak. Makasih, Pak. Ya, sama-sama. Aduh. Hehehe. Ih, deh. Ayo. Ayo masuk. Bagus kan gua? Bubi ganteng kan, Mah? Iya dong, anaknya siapa dulu? Anak mama. Din. Lu ngapa cemberut? Kagak. Kagak apa gimana? Nah ini cemberut. Tahu papa gimana toh? Ya, papa.